Marian dwi. Ai, Gwyneth dwi. Mae Gwyneth yn mynd â fi am dro heddiw. Do. Sgen i ddim syniad lle da ni'n mynd, na be da ni'n mynd i weld. Nag oes, ond da ni yn Llanrug, Chwm y Glo yn Eryri. A da ni am mynd am dro, a gobeithio bod ti ddim am ddechrau bwrw. Croeso bysod. Dewch efo ni. Dewch efo ni. So, da ni'n mynd tuag at clychau'r, ond da ni'n cymryd yn bach o detour. Achos bod na gau neis, dwi eisiau dangos i chdi efo lot o clychau'r gog. Okay. Ond da ni'n mynd i'r cae. Mae o'n dir preifat, of course. Okay. So, just sbio. Dim cyffwrdd. Edrych ar yma, ti'n gallu. Ti'n bach talach na chdi. O, neis. Mae fwy yn mynd ffordd yma. Ti'n gwybod ma'n yma rei gwyn yna? Oes. Fatha 2 neu 3. Ti'n deud clychau'r gog, so bwtsias y gog? Chdi? Bwtsias y gog? O, dwi'n meddwl chos oedd mam yn deud. Bwtsias y gog. Lle mae mam chdi'n dod? Dwi'n dod o pen fi nhw i Chydig ni'n just dringo mam. So fysa neis, mynd yna, just gorfod. Rolio. Rolio? Dwi'n mynd i testio Gwyneth ar enw'r mynyddoedd. Elidir y fach ac elidir y fawr, ie. Dwi'n newydd ddeud wrth chi. Lle da ni mynd? Nôl i fyny? Nôl i fyny, a wedyn da ni am droi i'r chwith mynd heibio'r tai, a wedyn mae yna lwybr cerdded bach neu dod ni nôl ar y lôn arall. Oce. So fyny hyd y tai, ffrydlu. Ar y malon yn nesir sy'n sŵn y gwyn. Glywais lais y cod na gyll, mynydd ar ei hyn. Can ar wy brendylus clir nawr. Ti'n siŵr chwthu fo? Yna ffit. Gyda nhw'n diwedd y fideo. Take 2. Y gweld dim o'r hawdd hynna. Oce, sgen i'm syniad lle dyn ni. Dim syniad. Fel, dwi ddim yn abod dim byd. Dwi'n gwybod mae'r mynyddoedd ffordd yna. Dwi'n yn gwybod lle ni. Pa ffordd da ni'n mynd? Ffordd yna. So ni di dod i fyny'r lôn arall o Llanrug, so ni di ffeindio'n hunain ar y lôn yma. Oce. Ond da ni di wneud fatha, ni di fynd ffordd na, di troi nôl yma, a wedyn ffordd yma, so ni'n mynd i fyny at clychau'r. Ac os da chi'n cario ymlaen ar y lôn yna, newch chi ffeindio'ch hunain yn Llanberis. Ar hyd ffordd yna? Ie? Llanberis? Ie. Mae rhaid ti'n mynd Ti'n dod allan wrth ymyl factories humans. Oce. Mae yna geir a loria yn mynd ar y lôn yma, so ni ddim eisiau gyrru yn yma. Ond, ti'n gallu. Ti'n gallu gweld y môr? Wyt, ti'n gallu gweld y môr. Castell Caernarfon? Wyt, mi fydd yr olygfa hyd yn oed yn well. Mae'n eiliad. O, dewch. Lawr yna. Play geiriau. Ac wrth gwrs mae'r defaid yn pori yma. Oen bach. Oce. Dwi'n gwybod beth yw'r mynyddoedd. O, ti eisiau dweud wrthyn ni? Oce, so, Llyfr Fach, Llyfr Fawr, wedyn Garn, wedyn
gledera. So dwi'n meddwl na gledyr fawr ti'n gallu gweld o fan'na. A wedyn pan ti'n dod lawr ochr yma, so fa Llanberis sy'n lawr fan'na, ti'n mynd fyny, lle ti'n gweld garnedd ugain a'r Wyddfa. So'r Wyddfa ydy'r un triongl, the top. Rhestr. Isio cerdded dipyn bach mwy ar y lôn yma? Be ydy'r cynllun da ni'n cyrraedd ymlaen neu da ni'n mynd yn ôl? O'n i'n ôl, ond fydden ni fynd dipyn bach lawr hwn, jyst i chdi gael gweld. So ni'n gallu cerdded i Llanberis, ond... O, ma, sgynna ni ddim digon o amser i fynd i Dim Llanberis. heddiw. Dim heddiw. Tro nes. Geto'n nifio eto'n hel, dyfroedd gwastad maith. Gweitha'r gaeaf garw oer, a malyd ar ei taith. Oh, it's very cute! Hello! Oh my god, ti'n mor cute! Yna goedwig bach yma yma. Ti'n gallu cerdded i fyny ffordd na hefyd. O, be, mae'n lwyb... O, ie, mae'n lwyb... Llwybr cyhoeddus bach yma yna. O, neis. A wedyn, just tu ôl i fan'na, mae yna domen anferth o hen lechi, dwi'n meddwl. O, let's go. Ie, Dyna nhw hen hynod i. So da ni 'di dod lawr yn ôl, a rwan da ni am mynd drwy yr safle carfanau. O, mae'n gar yn dod. Gwynt, gwynt! Wow, nice! Oh my gosh! Wow! Da ni yn Bryn Teg. Bryn Teg. Carfan site. Dwi'm yn gwybod os di pobl yn gallu clywed yr gog. O, maen nhw'n dod yn nes. Da ni ar rhan dwytha rwan. Di dod drwy'r safle carafana a drwy goedwig fach sy'n digwydd bod yma. Da ni wedi gweld lot o bethau. Da ni wedi gweld golygfa, lôn, llwybr, dŵr, Defaid. llyn, defaid, Elir. elyrch, coedwig, bwtsias y gog, Clychau'r gog. neu clychau'r gog. Ac... Do, dwyth o Do, bethau. do. Dro da iawn. Swn i'n dweud. Okay. Ie. Ie, hynny ni'n syniad. Mae Gwyneth yn bita stwff sef o PP yno. Dych chi yn gallu bita hwn. Ond dim y bit yna. Dim y bita da. Ond dych chi yn gallu bita Fideo? hwn. Dwi'n yn cofio yr enw. Please deudwch wrthyn ni yn y sylwadau. A newch chi, please, fatha, confirmio bod chdi yn gallu bita fo. Sut sa'ch chdi'n graddio yr dro yma? O, wel, os da ni'n cael panad y munud, 10 allan o 10. O ie, ie. So diolch am ymuno efo ni. A diolch i chdi am y dro. Oedd o'n mor neis. O'n i'n neud yn arall rhywbryd. Na i fynd â chdi am dro. Iawn. Na i ddim dweud lle. A gyd ysbryd. Iawn? Cool. Diolch am wylio. Ta!
Gwyneth dwi. Mae Gwyneth yn mynd â fi am dro heddiw. Sgen i ddim syniad lle da ni'n mynd, na be da ni'n mynd i weld. Nag oes, ond da ni yn Llanrug, Chwm y Glo yn Eryri. A da ni am mynd am dro, a gobeithio bod ti ddim am ddechrau dro. Croeso bysod. Dewch efo ni. Dewch efo ni! So, da ni'n mynd tuag at Clychau'r, ond da ni'n cymryd yn bach o detour. Achos bod na gau neis dwi eisiau dangos i chdi efo lot o clychau'r gog. Ond da ni'n mynd i'r cae. Mae o'n dir preifat, of course. Okay. So, just sbio. Dim cyffwrdd. Edrych ar yma, os ti'n gallu. Ti'n bach talach na chdi. O, neis. Mae fwy yn mynd ffordd yma. Ti'n gwybod ma'n yma rei gwyn yna? Oes. Fatha 2 neu 3. Ti'n deud clychau'r gog, so bwtsias y gog? Chdi? Bwtsias y gog? O, dwi'n meddwl achos oedd mam yn deud. Bwtsias y gog? Lle mae mam chdi'n dod? Ti'n dod o pen ffyn o mynd? Chydig ni'n just dringo mam. Ti'n fysa neis? Mynd yna, just gorfod. Rolio. Rwlio? Dwi'n mynd i testio Gwyneth ar enw'r mynyddoedd. Elidir y fach ac elidir y fawr. Dwi'n newydd ddeud wrth hi. Lle da ni'n mynd? Nôl i fyny? Nôl i fyny, a wedyn da ni am droi i'r chwith mynd heibio'r tai, a wedyn mae yna lwybr cerdded bach neu ddod ni nôl ar y lôn arall. Oce. Dwi'n mynd i hyd y tai. Ar y malam yn sir eisiau sŵn y gwyn. Glywais lais y cor na gyll, mynd ar ei hyn. Can ar wy brendylus clir nawr. Ti'n eisiau chwthio fo? Dyna ffit. Gyda nhw'n diwedd y fideo. Take 2. Y gweld dim mor hawdd o hynna. Oce, sgen i'm syniad lle da ni. Dim syniad. Fel, dwi ddim yn abod dim byd. Dwi'n gwybod mae'r mynyddoedd ffordd yna. Dwi'n yn gwybod lle ni. Pa ffordd da ni'n mynd? Ffordd yna. So ni di dod i fyny'r lôn arall o Llanrug, so ni di ffeindio'n hunain ar y lôn yma. Oce. Ond da ni di wneud fatha, ni di fynd ffordd na di troi nôl yma, a wedyn ffordd yma, so ni'n mynd i fyny at Clychau'r. Ac os da chi'n cario ymlaen ar y lôn yna, newch chi ffeindio'ch hunain yn Llanberis. Ar hyd ffordd yna? Ie? Llanberis? Ie, ie. Mae rhaid ti'n mynd Ti'n dod allan wrth ymyl factory Siemens. Oce. Mae yna geir a lorïau yn mynd ar y lôn yma, so ni ddim eisiau gyrru ar yma. Ond, ti'n gallu. Ti'n gallu gweld y môr? Wyt, ti'n gallu gweld y môr? Castell Caernarfon? Wyt, mi fydd yr olygfa hyd yn oed yn well. Mae'n eiled. O, dewch. Lawr yma. Rhai geiriau. Ac wrth gwrs mae'r defaid yn pori yma. Oen bach. Oce. Dwi'n gwybod beth yw'r mynyddoedd. O, ti eisiau dweud wrthyn ni? Oce, so, Lydyr Fach a Lydyr Fawr. Wedyn Garn. Wedyn
glydera. So dwi'n meddwl na glyder fawr ti'n gallu gweld o fanna. A wedyn pan ti'n dod lawr ochr yma, so fa Llanberis sy'n lawr fanna, ti'n mynd fyny, lle ti'n gweld garnedd ugain a'r Wyddfa. So Wyddfa ydy'r un triongl, y top. Rhestr. Eisiau cerdded dipyn bach mwy ar y lôn yma? Be ydy'r cynllun da ni'n cyrraedd ymlaen, neu da ni'n mynd yn ôl? Awn ni nôl, ond fydden ni fynd dipyn bach lawr hwn, jyst i chdi gael gweld. So ni'n gallu cyrraedd i Llanberis, ond... O, ma, sgynna ni ddim digon o amser i fynd i Dim Llanberis. heddiw. Dim heddiw. Tro nesaf. Geton ni ddiwyd o'n hel, dyfroedd gwastad maith. Gweithag i afgarw oer, a malyd ar ei taith. Oh, it's very cute! Hello! Oh, oh my god, ti'n mor cute! Yna goedwig bach yma yma. Ti'n gallu cyrraedd i fyny ffordd na hefyd. O, be mae'n lwyb? O, ie, mae'n lwyb. Llwybr cyhoeddus bach yma yna. O, neis. A wedyn, just tu ôl i fanna, mae yna domen anferth o hen lechi, dwi'n meddwl. Ie, Dyna nhw hen hynod i. So da ni 'di dod lawr yn ôl, a rwan da ni am mynd drwy yr safle carfanau. O, mae'n garn dod. Quick! Wow, nice! Oh my gosh! Wow! Da ni yn Bryn Teg. Bryn Teg. Carfan site. Dwi'm yn gwybod os di pobl yn gallu clywed yr gog. O, ma' nhw'n dod yn nes. Da ni ar rhan dwytha rwan. Di dod drwy'r safle carafana a drwy goedwig fach sy'n digwydd bod yma. Da ni wedi gweld lot o bethau. Da ni wedi gweld golygfa, lôn, llwybr, dŵr, Defaid. llyn, defaid, Elir. elyrch, coedwig, bwtchers y gog, Clychau'r gog. neu clychau'r Hefyd. gog. Ac... Do, llwyth o Do, bethau. do. Dro da iawn. Sy'n i'n dweud. Ie, hynny ni'n symud. Mae Gwyneth yn bita stwff sef o PP yno fo. Dach chi yn gallu bita hwn? Ond dim y bit yna. Dim y bita da. Ond dach chi yn gallu bita Fideo? hwn? Dwi'n yn cofio yr enw. Please deudwch wrthyn ni yn yr sylwada. A newch chi, please, fatha, confirmio bod chdi yn gallu bita fo. Sut sa'ch chdi'n graddio yr dro yma? O, wel, os da ni'n cael panad y munud, 10 allan o 10. O ie, ie. So diolch am ymuno efo ni. A diolch i chdi am y dro. O, fanna, mor neis. A ni'n neud yn arall hefyd. Reit, na i fynd â chdi am dro. Iawn. Na i ddim dweud lle. A gyd ysbryd. Iawn? Diolch am wylio. Ta!